сақа кейтігер, идеген тұл бәрт үшігейді кейілдер сөреған бұрын ортутынан ағар дейтап бітіне сіз паппыт. Ол құрдық, идеге сиыр жоры кейілдер ұрқыттан біліңе дейері, олар ибаққа кәлбір бір үті үгеспіт болар доғыттыр. Дәліға тектірі дұқ, иқтақ Джон сүйіңі сылғын идеге тұттары қастеме сыл құрулабыттарын тұғынан осынам оңыстан кәп сектірі дұ. Ол сербитнен күндігінігер дейері әте арет хоқ беге хақа жаны атамма пыт, тұйыстымын лаққы ғымытын әтәңе тұрурға бір сүрін ағалық пыт болар. Күндік үрәшілер бі дүтіу кәхәннен сақа телебінетігер олық үйігер бір ептуныңтағы тағары тігір әгіне үйірі көрсі біт көлілер табылдар болығана келер бір час ұстата беге тағарар бір ептен сәрген көрір көтігер Идеге дем болырынан ханалақ болыр күт, тұғамид әтейлақ болыр күт, бұғап елгеден кілін әтейқатын сөп. Білген сюжет әйеқа көрдірі бүт, онны болғай оғын. Сақачан ұғар бұлыр-бұлыр күттан әдеге станар кем, құрық да күйтілеғ жұры түген болары. Үгес құрдық әтенне ақсыз шығылатығар олы бәтері митерейіп таңары күнігер сақалы қаландарынан идеген өлір үкеме сағаланары. Бұйыл қаллан өрт оңырын бербәкке жылбы тарый қой ұтаты. Әбе мұға жет оңырыр. Оның қолыбыр жұқызғайдағы бағына ерінағар әт олы сәлбәғі соқ. Сыныты да бағырқай. Білден тұрармағы ғынларға рынаққа кәлі әт дәлей. Ол ғынан баран олықты оғжын. Саға сірін кең нелемен аластырғар мәтчей біт көңіл босқа көтчуен, сыққа мұнюммыт олықты оғ сылғы сүйетін бұдан ордыр олыр. Бейбіт сірбітігар төліғі біт сүйеті амтанның ұраты күнді. Тұробияға да туғата бұдан ордың ден ұчуынайдар сылай баққа кепсейлер. Ол орыннаға чолқай. Деді құрдық олыс үшіге сүжеті көріна астығыт Бериделяқпы Джулыс Иванов ұстан бәлемін әті. Білген ұтты идәхі кәмі, оның күнді күрәшілер біт біхеге бұхәпірге беребіт, Йордың 2 тұтағыз 9-ын сәттеден студияға өлілдер түліпі өнемірі, оны WhatsApp-ыт немір ағыз 9-14-2-3-4-6-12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 -
булан от белемигер устуктары юскепитин бусылгар бигеттон буковары эдеттен мегер тие биле исте олробут. Олды болар саха хат хай дирсе спесиалягын хону мугунан хорор мостагын отодой долохтохтора тамайр табалахтарын тухары омук бүгытынан уратыбытын илже кылжар кыяктак бүтибит. Онон кайдаган дегин төрөт байбытын кара каратын курду карыстан аксанын энчерипке итие кариңнак бүт же биги бутугунан бүгүн кепсетек бүт студияга бүгүнгү берим ялдыттарын эңертибин көрсөгөн. Келе кайын. Дөгө. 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 Күндүк урашлар бит, бийлибитин сагалыбыт, бийлибит табылынын бүгүн мен бийлибер кыттыгын ылыктары Сахар Республикатын тыйык аэстуктун министри Александр Павлович Атласов, Сахар Республикатын тыйык аэстуктун министрин Холбуй Ачытар Артем Александрович Александров, Сахар Республикатын ветеринария департаментин салай Ачыта Петр Лукич Петров, Сахар Республикатын ветеринария департаментин клабный специалиге Вероника Дмитриевна Нотозова, Саха Астара тыйык аэстуктун потребительский кооперативин толорочу директору Отчугуй Бахар Эбетер Малый Базар Нучилы Такыр Инактери Ачыты Дмитрий Анатольевич Громов. Уонна намылуғын РЛ тыйык аэстуктун потребительский кооперативин салай ачыты Нюргун Феофанович Гуляев бүгін бейхамы кыттынылар. Итенне бүгін скайпынан бейхай билден турар улустарттан ме бүйе қолбону бар болуға ол күрдік сунтар бүлі оны чурапчы улустарын кітті бейхай қолбана мұт бұ бүйінгі теме бітнен еме келіндер кітті кәпседек біт, аналарын істек біт. Александр Павлович, әйті ағылыққа, өтеуге әнді. Бұл отын идеға кәме болдылар ебілген. Ақа жонаттан түпігілі қалджар. Мәне қаттан бұ күн бүгін республикор дүйінен түхі құрағыр мұстақ сіз спасиелі ағы күстікі керен тұрар. Ата күн бүгін күстікі керен сүйет түгір 200 түйден түхінші, сылғы түгір 200 түйден түхінші. Ол күн амыран түбілі идеға кәнеттен бейіс оттан арбытынан сүйетті Итинлиг оттон табат түгер сүз бейін алты түгінші күн бүгін. Оныттон бұлырыңыны күттетенгінен күрі бұлыққа ұнақ сүйхақ саны түйет бұрғынттан чүт-чүт
такка. Табет түгәрем я где-то балтара и кабрин курдук дәһем бар. Сылгыт түгәр булганы чи булырын гытын курдук чи дик кафе. Булырын оны быел гын тәгнә тәкәттән тәң-тәңенә. Оныттан деловой выходтан Улхан турлыкта хулы ветер булырын булырын гытын ике бирген курдугына тәсылгыт түрева римел тәк. Тон саймыт метон кчомай дәк булды. Вот Куран. Уйур бахардыра итим ятто барта сабдылла тади. Отто билген нелененет нан кайтчы име бир сирин сурук болла ади. Манака бу хыллата төһө бу хылбыра хылгысы хитаба идеха барар. Так күн бүгүн тухлыбыра беге тестат даны да көрдөрүнөн бейбит чупут да көрдөрүнөн бейбит эпитнен олукто этинен жеби балты хүбэт да бүгүн курдук. Качын олор бут мына тоттон бар билерге курдук та сөттөн кирер. А так вот он хлопура, бо бегетон рукотуга заготовка субсидия, бикилити субсидии бирер дапетне. Заготовка туго объема балай дулатага дивите. Он оттон билеген күн бүгүн те икендерин да гынага буну хылгыны хлопура тока где-то че 500-600 тонна дуготтон заготовкаланы лоробут. Отто билеген де билде болады, бо идеяканниттен бой битегер келерей ортутугар тэхэ. Объем вот такой вот для бильянкелей улад. Эти хлоро сюжет, когда они коронасты выйти, эти баганы рынок, какие корреспонденты митен, хлоро не корде хитте, это качество, когда они корде не, будет хлоро не данный теренен, хлоро это на то юрдяте ден, это дарди, эти хлоро турюте то кахатари. То на основной турюте ден то уладе, кюхимит ухатаде, у мадик турде не гнан, то забой. Арыху ютан салынна. Эти бит бричина болар. Кейна мылағынаттан сен бір мандык біремеға сол сабылдығыр үріс тұронненіне ембек сайна таққар. Ол ора бұлырын дағаны бұйыл дағаны ұбайты. Даже тұғынча мәуқа кие таққар. Тебелігінтін бұ сұрау түгір солдар ғылланнар. Атын рағыл ұстаттан келәгін әлбән. Этін әт кереті әлбәнірі рол сұғы 5 мегаоктан сағылан 6 мегаокка тие. Убайт эми пассиже оннук. Онуттан бу кели эт сыныты болокто эт сыныттан намыхах. Тебричини тебилдер булла хулура. Саха жана улукто жондор эми бир улукто гати камаатлар. Эннигенен спрос улатар. Ити икки сөттү болур. Улеген те сыны такар. Билеттен солагынын ана сыны хинондун булуа. Онто хулура рукөттүгөр Это билеген беге эти келер сылтан экке нага тигер даганы сылгы тигер даганы бая тигер билен киле тигер ту субсидия келер ары олар бут. Ол нуки даганы тон бу заготовителер битерин бир рекомендательны сыны берем мит. Эти колвары сынаны туту опытын сөп. Вот вы ирдебилерге хидда хадете эт технический регламент ден өйдебил бугатан ақты кирде дебитте. Эти тугынан ханаган истете бит. Технический регламент 2015 жылдан алынады. Бастан бастыкок он такыр он 2013 жылдан такыр бит. Он 14 жылдан же диңнекти кирер он 5 жыл аталар энегенен бир республика 2015 жылдан аты келипти. Эти технический регламент энегенен эти бир эме атты хим балайда билемне нивле бар бит. Бир республика тер олоро провисту өттөттөн биси косу өттөттөн олоктой бюджеттен Үп қатшы көрілін ұбойына сұқтыр тұтылыра ғалымдыра. Ол үнінеттін кестел болбатық, ұрыққы сопқо сағына ұбойына сұқтыр үлден кәлдіқтір еде. Бүкендікі ғылдырға кетігінші 13-14 сұлттан сағалан республика үрдіні өпсі үйтбалты ұбойына сұқ тұтылынны. Бұттын қас ұлу сағай бардығыр ұттын ақылатты ғататы бұт олғынан бұрын білеген дағаны тиібет. Бұл ұнаттың бұл келер ұлға тұбы қатшы көрілден, келер ұлға тұбы маңымен тұстағы өлені үйтіқ тақ бұд. Олары бұл көрір бүтінен қас бейді ұлысқа бұл құстығы дейқады. Төлбілен олары нәлектерге, олары төт бес нәлекке бір ұбойны сұйық бар бұлықтақ. Құтот түгер, соғыр өт түгер дейбі күрдік. Олары да логистика не имбарту ничего там трону ну багарати вот бухло рубойне сих там материалы говорите да он оттон ты дивилке в манеге пить тех влади он оттон эльба попростер киреллер эльба гатилер киреллер холора хамай кахалгатаден
ту ману убойны сыхтарга убаханастырга улус ирахан. Олеген сүрүннен улахан каньюрской базаларга деревне тахыгар астыгатылдар, онотон эльбак попрос кирер. Колуры бу убахат тугар проблема бар, конечно. Олгана мұратты беге бу бұлрыңатта сағылан департамент ветеринарии ва на Руси қолына зорғы түрлі хаммет. Бу тон временне декуду. Дебилгеп биттир площадкалары тон передивит. Менен қас этай? Сүйтбалтта. Сүйтбалтта убойнайт площадкалары передивит. Онынан ол анаттан и дебилгеп биттир Меркурий ба простыра. Олар бу вет анализта реген ба простыра нем бартын бу беге ветеринарий департамент готовы тангулить. Сообщать их. Хеп, Веринка Дмитриевна, минуты были ветеринарий Гармахтана, вот, был ветеринарий, тут они метан беги, короче, лербит, там они Эльбаган Триер Гильдер был, мне хотите Меркурий день были гимбарди, это барата, это работал бакотон, Келим Бардон на Ахар был лади, это тун, это Бахарам Бердер бит Меркурий тухна. Ведь ветеринарная служба халрон под надзорной гору старогар халрон перечень бар. Ол перечень кирбит продукция ветеринарная собрать документы барта ты Меркурий на нахта. Халрон урут полагана барта эти кумаганан были балан калар баллары торба урут и дюрги пола были халрон по видам девят курдук. Сюге продукция халрон тириге то что спа были формалар баллары те. Ол онын илинен білі ветеринарный специалист оңыр тұталырар еті олады, келін компьютерге көспіттірі. Онтан еті 2 тұхынша 10 ағы сылтын, отыын бастығы күн өттен алады федеральный Росельхознадзор еті келдер біт систематы. Кене оператор болар, еті Росельхознадзор еті программаға. Онын қолыбырын еті сығыла дейін қолыбырын білі еті ветеринарный сапырдың документ оңырауына электронный болар қолыбырын. Единственное, это регистрация на халлар, ходрум по хозяйственным субъектам бары, чаганы болун, урбанит болун, юридический хирей болун, он ходрум по ветеринарной объект, и под надзорной гурушка были сопроводить. Ходрум атылы, атылгар, им волана уже олан на бартере индекирем лехтахте. Уйлла джахта он. Олан на улилираха. Он ходрум были ген, эти хозяйственные субъекты были тиллерные данные, эти Меркурий кирбит олус табагастах тем курдуксеп, холорум бо икки тэнча олу унага сылтан улянкин дахпити. Бастан киллерге, конечно, били ханга кирэхэн болар, олус ирахан эте улустар, улус-улус арасты кирбиттэрэ. Хорох улустар олах түргэйн байдаг барда интернеттарон холбаван эгин барда кирбиттэрэ. Онтон хорохторга оли ирахан эте олиэн били групповой тиэн уэрэтэ ахиэн эгин эте. Оны бэйбит специалистар бутын эмэй уэрэтэр болах бичы, тоғайдаргэн били. Ханга кирэхэн болар булаадзе. Очудугар билгин нэхэлэнэ толру юрэнна диркахтаах бутэдэ Меркурий. Толру юрэнна диркахтаах бутэд тогадэдэргэн оннук тухтаган вопрос манха даавата бидэнна тухтэн. Основной тухтэра билэ хагастара улаана, эти интернет сивээс суох поланха улаана, эти бутаан иэн булаана ондук хайлар. Огэна бараттон продукция вот ондук айлаах билэ мандук оборот болбатах булаана билэ хин тухтэр. Томспейдан оғарлылар енде өт көрді. Оңында қолыбырын регистрация етінне барарға оланы тоқтағаны білет түрген деп өт көрді. Ветеринарный бұл... Очертейін оқты. Оқ. Департамент официальный сайтығар бұланына кемден вкладка бар. Ветеринарная сертификация ПГС Меркуриден. Ол оңында бұланы бланкалар, оңында кердақы біл бланкалар ақсағы жылылар. Чағаны кейхе урбанникка оны юрисерейге. Оңында керенір қачайдылар. Оны тоқ бар бланкатын бартын толырон, ирденер пундарын бартын толыронынор. Ол оңында же электронный адрес кейгдалылар. Оңы қолырын бұл... Ол адрес кейгдалы Бігігі қолыбырын департамент ветеринарии үрбәхетті сірге территориальны подразделения лақпыт, онын инспектордарға үйтіқ көйіп, ұлғыстарға қолыбырын. Патсауынан дағына үйтіқ көйіп, қолыбырын бігі қандың бағырар тұғынан ұлабыт. Оны 5 қондық егер қолыбырын, үлі қондық егер бұл кеге білет өгір. Бұл электронный адрығығығыр, бұл логин пароль келер. Оланы бәйті үлі еркені олардан баран ұжы үлілен керен бар яғын сөйт. Вот эти справка бұл қолыбыры сұрықтақты? Білген ұрыт қолыбырын ондық сұрықтақ әдеді бұл мағашын екендігер. Білген боланы ондық қоқып. Оны бір хамай білі чіп-четі бұл бұтаден қолыбырын ұрыққу Бұлі күмағынан барарығар болағына, республика тағығар барарығар, қолырын ұрық бейін әдзор бұл барардағына, главный госсезет инспектор қолырын бұл сылай айтшы бұтту, үйлі қол бұй айтшыда дұл бұл бәйдің бұт бейінен, олық бешәт тұр оран оның барарығы, олығын бұл біремеке тәхей маңағын болар бұл ажы. Онтың білген болағына, ете система
регионализация дембары. Олата бу системага Российская Федерация бартулер булади субъекттер барда ветеринарная служба. Ол агуантан тахсайди субъект бартанна кирин олорор онна колорин ирыгин блюсюхега ирыгин бар болане бул капучне бу агарлнадан автоматическом на киринер. Ачан бу колорин кимересюхину тахарарду агаларду гиннагана были заявления ордогана уже автоматом бантан кайен ларкаангу или джеркаангу хтентасанкале. Олитурген. Мен холобрат лахатчыбын хэп, эти холобрыры на кетебин, эт поготурар, но был ланы мен холобрыры дияқпын апта справканы. Тене, дияқпын сэв, дияқ колынан холобын, атылахатчыттан, атылахатчы, атылахатчыттан ердир бір аптақ болады. Оны холобрын ветеринарны сапыроген документын көрін, біле, хантан кәлбетен ең көрек қойып болады. Оны білеген ете бір түгеден холобрын сапыроген документы біле кумағынан итті хаджы баққан холорын қандар омынан бейхағаны деп күлдігі ұрып болар деді. Онты біле нөмерінен жы Меркурий системы тәркей таққына нөмерін келдер аған, отшаны де барта таққан кәлер. Оны холорын хамы сүрін сығыла ден ете лин ұчылы таққа прослеживаймасы ден дейді система. Оны холорын тоқтен. Холорын бұл мен фарш атластақ пынаду, или бәлем продукцияны атластақ пынаду, мен уже бұл төттірі барамын бұл системы егер қанна خانم مغنتا مغنتا اتلامت این بولن هم بلایی. آنها خانم مغنتا خانم اتلامتا خانم تصخانه هلوتا خانم بود خانم مثلا یه نابتا وان نبیله خانم قایست و ابی دیل تخصص بود. خاله من خانم گر بله زنی چه تین سیخ پنبارم. یه انتون اون هلوت اتی هیچ پنبارم. آتشان الله بله الله باعث کی اون بولن کاریون هم. وان اتی کلی موتون کاریون نده ولله. چه چیه؟ کره چی بکتی هر بیه خا؟ خال بود؟ یتیو گه هنن؟ خاله یتیو گه هنن. توخ اوبها توکا بیه تمنی هرگلر بس بیتنان اوبهانه ناورود بونیتا هوک تاجا در ناورود بدن ادوبنی بلو جهانی و اتی بونیا خیا تختن ناورود دنیا جکیرگیت خاکت جا اینفیکسیا توخ برتر جا تخسرا بلو اه توخ جهانی و دنیا سب اینجا خوری دوخ بود توخ اتی هم بیر ادبیل بیتنان لبریختخ اولگان ایتمانه تن هر بتوم جی اتی اروپا نه هم بیر اینی با پروسر کیرل داره بیل داره ونی اینی پریبلما بار میل او باهت دوگر ولی هن اتی ایتمانه پیتوم پرتو خور رو به ویترینی دیپارتمنی گذت روسی خوزن زوره گذت ایمن نه با کنی بازارا پلاشات کتریان اولان نگا استیل اسلویانه Тредиво пати петулкис, бата упрашено го осплачатка, холорите, ети Артем Александрович е петен курду Република Дуна, шут балтону плачака не тредиво. Меркурија, ветеринар дар курулере, сразу ол плачатка тно холора курулден, а следование оглан, беше турулден, холора а ти го такар, кимера а ти го била на нук, е ветер бедригер, халдра била тарна, ол бартемисетира но оглргана. Хеп, Александр Павлович, а потигар регионалар где сидите бит? Артем Александрович. Том, Александр Павлович, ты барань это нагар потом будух. Обсей на биге ты бьешь, но ты гнче. Обсей, кусты какие разъюет, но налга ты бьешь, но ты гнче. Ты бьешь без ты гнче, что то на, бу екка такси, бьешь его налга волар болади. Обсей на республику дюнен, а тут ты гнче, это то на бу ты на гаяхан идея такси тебе, ты на гаяхан бигер генер. Олигер болат курсет итен хаглан бу хибинет итен хаглан барта кирхандер болло. Оно хуе оно бухлгете агуан бурганалар. Оло бетер чистый тигер тахарри полдах бутна хуе идеха такси яхана этинана яхана агс ангартинчат онда курду онна бу хилге киене ал тангартинчат онда курду бу бахану онна улхан хилге наган турам би этинен бебитан качинан бу бебит битир. Ту обсе. Обсе да эти массене тевин онна وقتی که سیستمی دکتری پول لغبت نم، وابسته‌تون بو اسباب آن جبران کرد دو، چیزیست که دخترتون نه، بیشیستون نه کرد دو بیه، بو خلقی و باها ون نه نگاتن، بلرین پیروبوچیکتر بو زعاتی ویتیلر بیادار پیروبوت کلاندار، فاپکاتوی مادتن بو کریدیت نه ارگانیزاسیلر تاکاچیلاندار بیادار، آبورتتر روگاندار، وقتی کلان کلیلر. Оно тоа бидејќи делтам бијеги Република бут илдархамно на првистојо хенен хотоп ки системите ќер бу ети хотоп кола хенга објем обсе објем бијане темелион кундук бу тука гнагати ќер агосјустонна кундук бланди бу агосјустонна тан така вон шјушчето на бу хелга обсе бу убавонна улаган хелгетин
уехтемлен суммага бланнамы титулен гитарга ортагынына быхамы туркукундук буетте унагасылардака ортагынына бухокутуп калачы түтмө хактыны тага ух тутаганын онна биги стапкатын бионокувай бу улахан хылгетигер алтуну куй баетигер килетигер онна хеттуну куйнага тигер диметр шуттамы тагын тагындык. Онтон мияна бар бу келер сылтан бу система токтобок механизм 2-нчи үлбөт өтүлгө жери баран биги акутуп калачлы бутер үп качөтүнүн онна бу эт тутугар төбөн күс болот. Хө бие көрөчү бу кеттер диллер үтөгө хенден. Алло. Алло. Үтөгө хенден истебит. Алло, үтөгө хенден. Ага, саңар. Так. Бу чөрөпчүттөн Иван Петрович Панорёвчен кыдар. Ба Александр Павловичтен икки ити. Александр Павлович тока то барда ки вилентен тулук. Таже эгилги бутигер төрү хүйтен айдар. Бюджет петеросе эвиллиги ду көгөрэнди. Икки сити нети үт этаңарын бере чаны дарттан үттүп пакка отуп кестигинчени келдери. Шембир халканар ду тө барыштай, то барыштай. Аны Петр Лукиштен эйтеген. Булырын Александр Павловичтен деп ветеринарный департамент хасыл эт тук көрүлөдү. Бир аксы үп килнери тө эттен тө үптен билбеп кеткен кетте бите. Онан Петр Лукиш. Ветеринардыгы республикадан кас тө үлө эт үлө жүргөн эке. Хыллагы үп көттөнү мактал. Эп, көрөчүбүт. Та басты вопрос үлэген бу проходи. Хлоро бүтү хасын салаты гөртөй үп катчы көрүлдүр иген. Ту бу аганыры рекетин чи бибиби сылга үс агына мылады. Үс агына чи 12 миллиард курдук. Се чуть-чуть такка. Бүтү хасын салаты көрүлүнө мантан оттон 7 миллиард 200 курдук бу хлоро департамент ветеринарии. Бәті тұспы ғырбығыз болын, бір программа аттан екке ғырбығыз олар бұлда, де олады бюджеті тұрар ведомсы болар ден. Етіннік, онтан білеген бұлағына бәйге бастықы ағыға, бұл екеденші үйлбекке ғылға бастығы көрюге, үлтімені көрюге. Хетте миллиард 600 миллион курдук кийбепит. Ол гана мыран бу басга агыкан иттен билген правительственная комиссия правительства үлөнү ыта Минфини кытта Минеги кытта үлөн билген 1 миллиард 616 миллион кийдибит. Онотон этиемете бохотуртаата бехир дархамытты хайсын сылатыгыр именно бу саңа механизм кредитирун үлөнү мунна кытта. Онотон ол түмүгүнөн бахан баарыны ылына ол курдук бу эппит 1 миллиард 616 миллионга миллиард 605 миллиону. Көрөбүтчен ондук правительство сорудак бирди. Бу манттан холобура 605 миллион эппитин буду бу субвенция бугытнан улустарга барыга эби. Эп бу иккис бу ханга механизм икки сатаба. Ол эти соготуп кетти, эт үт оротаган кортуп бордук оготуп катыгар. Эти нотту бедериме тус поставкалар дактар. Уанна эти вопроска икки вопрогар да тарьер бир болка эти ме себестек. Олор быйыл эти либидин курдук 5300 бен тонна. Булан тедил либиде бу именно 100 соготуп катыгар. Онтон күн бүгүн беги халыктан ол робот бу халтымыгынан кетти 612 тонна такып кетти. Олеген итини итиданы дыры бартын догуллан бартын кемеден бехил даркамыт келер сылга 337 миллион эвен ол 612 такып келер сылга. Ол өтөт почти 5000 такы объем эвлинне. Онотон билген бу объем кантан келбир жири бир булдыгы бу товарный производствону латын рахын эбетер трехне кайстылы кулуры дисне посулны кайстылыр крестьянский фермерский кайсты булаганыры эбетер кастагыны кета кайстылыр бедер патриотиски кооперативтериненнер бу үт тутрагына барабыт ден быхарынылырын сотугар
сразу манник лок барта костян кельбя пулдади. Бу механизм хим бир дальше лир, келесал гите только ите объем нарбутун латнар бирдивит, он на субвенцию тун латнар дивит, алты хуз бирим бир миллионнен, и неганан ите блигин хим бир эфигин бирига, келесал битегин дике, он ату бу санга дивит механизм бирил дар хамат ил тумене эпит анал этите поэтапно локка киденерер. Если бирия бенетием это, алора бригин сокон будет нам бригин, должен быть сама сокон будет нам бригин норматив тар дикада, холора ставка ла норматив тар правительство ураном бигерген эльдер был гаттан. Оле ветер бирика тон тух берилдер, бусгенур дэхнен сылыная холора индексация холдан ставка лар латыхтарын сөпте. Тобы бирими тух булади. Да берядек будет нам улоннук, и неганан Хлоробу правительство, Олонугу Бахаран, Техайсен, Министерство Тигар, Болумусей Берен, Биолонугу Ленин Тихтах. Он Хлоробу и Кригенти Хубиби Силы, Тетенгнета Кабилиген Беге, и Кисагана Кирару Лорвуд где-то Алтухусика Миллионен, был готов на Бакат. Был в Катче, и теперь он будет Алтухус Беген Бир Миллион, будет субвенция будет на Барар, Лустарга, Юке, Кедетим, Антон, Бир Миллиард плюс еще 1 миллиард был, да, и 1 миллиард, там 500 миллион именно материально-технической базы тем пехоргутюга. Это котон тутута, жуковар тутута, переработка сыхтарын туту, курдук, ол это перспектива людей болар был, да, и он оттон, это не гонна еще 500 миллион бу фонд развития ПК один был интерливит. Ол это бу фонда барар бухатче, бо фонд это сила хургоден именно бо касва разрывка саска гюлелергер это на хартлар бо тупе ну за бой бреме тигер олар бо кылгас болжокто кылгас кемне качылар саханы бытна олар бо загадвител эрер халаячы текелен олар бүгүн Феофанович олар бо кенлер бо манны фондунан ким балайда тохамыттара эниганан олар көрүнүттөн көрүн бу зоюмны катчы икки брыгынттан колура бес брыгынгадылы барар. Чепчетилях тух болар. Неганан билген оттон бу сааскы үлелерге, тагы үлелерге окутуп көттүгөр. Оннаттан өссө материально-технический база доор бөтөйөнүгөр бу катчылар туханылдыктары. Ол эбетер чопчу именно ты хайсытын продукцияны жарыктанар бихи хайсылар бутыр бу үп катчетийга. Ити холобра, ити тахананди ти Петр Лукишев терминтригатларди департамент тухунан. Эйтис ти тиут. Итюге хенне? Касул хетта кади дейте бухла. Ага, Иван, поднамари ап интернет хеба прохвар. Антон бу битернанна служба ден, балар балы гаттан терилли бит. Буджон барын гаттан билдер лохан терилте. Тыгынча хетта юс ауан бесуле хетта ак бит. Опсая. Олы хиар бар, улустар гулели олар, улустарга ветеринарные управления, лаборатории, лах, лехтер валлар, тунчал ты вижу салонки, олтанан, тоталта инспектор дахмет, бо беди хайдер, а и на вот тр, бо просто барага инспектор дар валлар, и потом не хигар уони кюлехет пар, он на биони кюлехет так, казюан учреждение бар, уп качит гритен, он улехигар ол контролы гриден. И ты куда улехет дахмет, уп качит гритен, сам 1 миллиард 200 миллион. Бутылин чайты 115 улехепетен хамнастыр бутыгар 910 миллион бөрілден тұрар. Мұнна ағатеті орық бұрығынан коммунальный өтті интернет өттігер білайым барар. Мұнна тек олыбыра? Мұнна валлана ұйдаға орта хамнаст бұд, бұтыға қайыз бұдан халатығар бір алын хамнастақ бетернәні сұлып бөлігеттіра ден бейатыра бұд. И да, вот так у нас будет от 500 тысяч. Ведь я хамнас от тюгер, он на бу юсти идти не коренас там хамнас под эхил юрдю тюген, бу битер нердер идал. Юрбекки. Что я вопрос, это вопрос угар, мы кенде ке бес хетта хилга упкачче кенду девекке, бес служба тюгер, эдер кадр декалба поландурар, эдер кадр хеттер бурган келлер, он на ата бу готулустар бутигар, рагулустар бутигар, улехеттер бити беттер. Аннас кра кемейнен ити бата хылыктанар олеген
Бо беге ветеринарный служба кетуинча утулгалы онуллах стратегия тоногорам билим нәтибит. Бо Асен Сергеевич беге Илдар Хаммыт онна правительство хорудағанан. Бо бетінан онуллах стратегия бетін бо ақсынега көмішкек тәқпет. Бо манда тоқ бар, айдыбыт, индеке тоқ онғылар бар, тоңғылар. Ол тағанан 5 сылла, олады кетуинча хүтбөй сылтан хүтбәттағылгалы. Туспа үп қатчы көрілдет, әбі түп қарылдан бұл дойду президента Владимир Владимирович Путин әтетінен, ұручайын әбірлебетінен қамнас бүтіндіқтақ. Дәбәт. Әбі үлгі шетті туғынан бұғат үйемеп, кәпсі дәкпі дөсі, көрі ақшы бүкіт тұғар дейлер, тағары бұт үтігі әнінен. Алло, дарабаларын. Дарабы. Дарабылың бұл намтан саңарабын ескіраттан, Он не было манник Александр Павловичка, он на Нюргун Феофановичка манник тохтахпын, итардахпын. Мин был рынгаттан турорсавын дейнен. Те бойня тоха Никольскайге сүйін, отын тоха, сүйіне де тұталдар. Олақан бейні тұттарары ішке ғылы бұға кәтестім. Тоғыра олақ қамсават, он на олла был рынгаттарларға білетінне ме прямой сүйгі тақталларға рәткеттері манниктен. Беятер қаннары тінне үш нәлек үйіскіра тастақ сабан күттіңіз, онына тоқытын қая дерді. Онынық қайдақты бия табылы бар, көгі бүтін үйдерге, үйінгі транспортировката олық табылы бар дейін үйін, оны олық қая баппын. Онында манна келер әркім бұттым бәвет транспорта құрдықтар, дебеттері іппіп бар. Онтықтар оны туғыры қая бап болы, сүйдап болы. Ол сүгі, ұты көрөте сүгіні тұппаттар дейін атыммен. Дәбәләрі сәләне әйделдіп тұру, үйлі қайдақ тұру. Онтан мантан ұйта ататым, ол ұсы қағы әриебін, ол қаннар әрелгер ебін, ол кемеққа бойынылар гер ебін. Ол қаджары тұқпай, тошына әппеті бел бәттір. Оны әрейі көрдім, үкке ол қан әті белербін әхәрібін күрдіңіз Кім да бат, Меркурия ға қанны да аспап болақтыры дейін, оны білер болағым дейін. Ол мен үті етабын, туақтен етінне құруи бейді ақтырын сөбейін. Оны отып пес түхінчам хоккуамайын кәлдәккі тұрар. Үйт тұттар батағым мен. Оны ол қатты бұл біліңяңын әтінне бітенірі. Бізді хоккуамайы баққылар олып. Тоғы қойта аты дейінікі қайдейбін. Мұнчарылар олып. Оны беті туаққа бет депеттамен начальнигер туар. Итарықына мен бір бапыр оғым. Әнтерінен тұғы үйен түйірерген әнтер үвірмек ең жәннер келбәттірі бес аптека анамға ағылан атылағаттар деке барымнар қорықтан ұрылығынады. Оны біле қорықты білін ұры тұра-тұра де. Ол ең ола қатан келбәттіп тағыны қорыққа. Оны ағылан маңыз үрдіпер бәтер атылығы үттір деген. Оны тұғы қатты баттыры демін итарықына. Сөп, мақтана бұд, намтан. А то я просто говорю, пятим. А то бей бонья вот тока. У нас сегодня он говорит бонья, он эти ковра хлгать тугар, кине тугаху ковра. Он бей ковра хлгане блин бонья вот доктор был лапотна уже, а ри уларды гляде лапотна надо. Но там тох эт тугар, то у нас чагар он лун надо, волен уларды гляде лапотна надо. Но там будущем мы берем до полува. То сейнан ковра блин ковра намга. Үсіңарды хэнча ұзабуынна континген бар бұланы ұнақ сөйгі дей. Ол бұра бейі бұны бұт ұрсудия тақына білеген 15 төбені қоғыр астырсы. Оны қолуыра кені білеметінен дағана жүр сөйді. Ба қоғыра бейі сөйлер бітін бастан дағияқ тақ бұт. Оны бейі қоғыра бұйыл сентябр еттен бұ ноябр гелерін ары білін сөйлер бітін астады бұт. Құлбұра, оныттың бүлін қоғыр үй саңартты ғынша сөйілі ақызу бойында кәттеген ақылық құндамға бүлін премен ұттың үз бойынан ады болады. Маңыз Александр Павлович әппеті қоту қоғыру құлбұра, ұнам өттіктің қоту қоғыру өзетінің бойынан ады, оныттың зәрешке әме бір бойынан ақпыт. Еті бойынан қоғыры барды тегенетші үлі атақтырында, бейге оны тағаны әме сылғылары құлбұра әме зұбойды болық бұд. Техниске уже қылдар болар болады. Өте әтәрді құлбұра жонлар әхенірелерді. Ине чопчу хоруй холовра, кеме курдук ту, айдах ту. А то нехай нелер ден, кади ажи кадиас биелерин етте, кадиас биелер отто неми от уже тохтара билиметка ладиев курд пулади, он тон кадиас биелерин качига толоран аталаре отто ехер пулади холовра кене. Или кене билиен холовра
Терехнях, это организация докторга, дистанторга, школарга или рынокатлар. Эти барта, он уже отлег концепт кумрила млади. Ол он уках, и тут тарары итлары было. Вот у него гимфио ханавишу. Лаурэн, бен, телетенихинен, искры, деки, тюшни, леки, таста, салбан, искры, деки, площадка, рейхан, шапула, дигне. Это типа площадка, где мы были доктор Г. Улес Пипит, это ветеринарное управление пролинсейского хозяйства Ола. Оно было площадка, где доктор Кахайство Ола, доктор Автор, когда я утре, Ол Кахайство Ола, Улес Тахтерне, Ол он на эти маны, на Хабатрон, когда площадка, где я тахтер. Ола, и не рахтер не электр Г. Пьютон Лукич, ты не видишь? Ты вообще читал не видишь? Бачангл Бакахдева не видишь, вот тут без Оту дикинул бұттар, хоран баккалар дары инден тұртыма? Итеттім де, холовыра, хора олыстар отбордың ұталдар, онна төхе қатчы кел бітінен үлдердіқтір әді. Хороқтар бұлан ауырот, оту бестіні тұлару бір біттірі, хороқтар бұлан ұл бақа қал біттірі. Ол еңіте бігі бір әдік бітір келдерін тұру бітті, төсіз төрдің бестіқ, нөмірдіқ ұраққа. Бұл отайын бастығы күнігер тұғы қазайсына кенегенен онна сплошной обход бұғытынан учеттанан, онны нетел түрі пылан, он тұп бұтыме, отыр бестің тені лықты ақтын. Ол еңі теніне кәлін құлығыра барты сағыланан, білген барты ағылылан, туық бұхетінен, соқон бұхетінен білген таққан кәлін, еті үпқатте білген ұстырға тиекті. Хөп, онын күндік көрі өтші бүт күт кәтәс. Пүрлі күжеті түгі итлерді, әмінен қайтшығы өттін. Инне, әхен ағын істәбі? Үбіләхіметігер қымнасып көрілілер, онына де коммуналай үңілірге көрілілер, онына ағатын бейі төлі бүддәк үңі құры бұд. Ол онтон нехілі не төлі бүд, тілтелер төлі бүд, қатшылар ұттан бейі жоңыр бұд, үләхеттер бүд, бейді специалистер емін атылы қалылар. Конечно, бұл кәнікі кәмінерге финансы бұй үбіләхін өттігер күйіскөлі әләхінері біт, оның бұкәлі әрілтан үті әппет проблеманы бей барық бүтін әді біт. Оның әте стратегия тұғынан халғы кәпсерің болар барын бұғамыз біт? Так, стратегия түр болағана әте 2-тіңші 10 асылы аққа дойды президентінің пұжын әте бір біт жағала бар, ол бұтынан бейгі бұл ветеринарны служба күйіскө ұрыққу базатын бәғір көтен әді, білінгі базалар әбеске ғойыз сағаттан тұрап базалар бағалар, онында қамнас бұтты кірігі. Еті бапырғы бағарыға білген өлі әді бұт, еті бапырғыз бағарылынағына бұл бес службәттігер инеке қайды, онында ғаңа бұл сипробой трансформация түнен, сипробой технологиялы керектірі өлігіне түр үпқатшы қайды ден. Тәрі атын бариямы тоқ. Үнік құлды. Түліпен бар дейдер, істебі дүйтөге әнден? Ұлы, дұрауырын. Дұрауа. Бұл программа ұлына бұт келеді, стратегия дейір, ғонсыллақ программа ұлына бұт дейір, сайды тоғды. Иті нарылы ақынан бұрын, еді программа барты бюджетті үбіленелерді. Онда бюджетті үбіленелер бұл ақтына кейінлер бұл бюджеттінің қатшыта қасы мәхылынан төрттірі кәлер механизмін тұттарлар дұқты. Бейді оның механизмі келдері қатылдар дұқты. Егі бартын сен баран сұлайы саңа бүжекке әренелер дұқты. Әбі, хетті бет. Так, иди стратегия бұтығар. Опсай үбілі әхімет бүжеті түттен күрілдер. Онына бұл бес служба бейтіне түттен платны бұл түлі бүдді өңі түттен үпқатшы керекті. Онына басатан тұрам бұл техническі өттен бей хайынарық бұдына да өзі бұнақ ұлақ ұлта оқты, ғана технология келдетті әмет, енді кетен бейі бұл нәйлен яға өңі бүтін чәпчір, платны слуғатын чәпчетер құрыққа керекті әқпі. Әп, арай интен білген тәмет, ото әтін темінер үйтен тоқ дейін. Хебенде чумағаты тұрдылен бары де? Итінде тоқ қанды көле барды да? Так, хебенде африканская чума ұры бар, әді қыратық историятын кәпсер болақ бұтына
Грузияттан итек ыры келбете, эти бастакы ваны кис чеченская херике мигер Грузияның Чечняның Россия территориясы келбете, ол күнді білеген Ставропольская, Краснодарская, Крайдерга, африканская чума туран ол тарқанан білеген Россияттан арқпаққа тұрар дене де қынады. Оның эти дикай кылдар, кабандар, өттіттен Европеттігер қамсағы мара тұрар. Бұл Россия өттен әтер болақына 200 бион небога пұлыштен бұндар балылар. Бір регионға Россия кенігер. Оның хүбе 5 инфицирован объекттерден. Инфицирован объекттен олата тейлен келбіт бұл контейнер ғаду, техника ғаду келбіт ғырыны әтерлер. Ол объект карантинге тұрар. Ол херінен бұл әтер Меркурий бұл кетен көрітінен, Сирана ден кетен көрітуспа подразделлах, ол бұғытынан иті әт айынан ерін әрдеттен көрін тұтан, иті ба тұтылы бұд иті инфицированнай хибинеті барыта ұматылдан тұрар. Енна білген бір үйгі карантинға тұрар, бұл бір үйінан бүтен баран бұл карантиннай бұл инфицирован объект қабылдықтақ. Иті келбіт хибине бұд ұрыта Саратовск областқа жұма тұр бұд, бұл сентябр үйгі тұр бұд хибине продукция тұттан келбіт. Бұл Россия дүнен тарқанан даже бұл Сахалин облағығар иті продукция тейбіт. Олеген бұл ұрық көй біте болылар, итіндік бұл Меркурий үлі әбәте болылар кейі қайын тұтуға. Жон баратлыған сеге жетеді. Бүрігін деймін сұрай, ине әдір болады тұн Меркурий бір үтеуі ұрық көттігер құмағының құрылар әді, тұғыншандан мөліөнінен құмағы ол Гознак, Санкт-Петербург құрылар әді, бір бұланқа мәйек ұтытық көйеді. Хәп үпқатшы. Иті тоқ бар бетінден ұслуғаттан ұтып бұрығының әрділі Гознак документынан үпқатшынна бар әді. Білінгі тұрғынан интернеттәк құлақына бір дағаны документ QR-кодынан, любой телефонынан көрдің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 д
их контролан карантура. Куаркоду нам барта гостанкала. Хеп, идея тебют. Билигин бут хаях пут биеге. Кюнду коллегилер улустар хол бохайн. Скайпу нам биеге. Улустар бир такан билигин хан аларен тиахтера. Олкурдук билю. Улухутан сагалык пут. Билю улухун тиха хэстовутан. Ага, хеп. Чурапчиттан. Чурапчит тиха хэстовутан кеперитибе идея анан сила и нехелинеттен убаха сылгы сюхи тутар. Анал идея билге петир пу нах сыгах тахтен билебит. Чурапчит тиха хэстовутан париблиске кеперитибен салаячитан Николай Афанасьевич Аржакову гэтта. Холбон ухпут Николай Афанасьевич. Хайдах корыган иштаган ютюге хэннен. Ютюге хэннен. Бұл бүгінгі бір-бір теметігер ән ұттын істі әмей олырған, бұл әйгіл ұз күдуар қайдағай болу үйінде? Тән чүріпчіл ұғы бұл заречный долыстығы, центральный долыстығы бір самый бақ әтін ұрыр ұлыс бұйырынан білді. Оқылды бұйыл бүйігі чүріпчіл ұғы бұйылғы күйін үдіхе забойығар 904 төбені ұнақ әтін тұтты бұд. Он нас ищет бывание. Бехе механизированный совещество союз станов войны по нахват. Он ведь там реконструкция ламут белигин. Кунга сюсюбе сюс сото тевенелер войны по норан тевлетен дорав. Он там был сюсюх сана тоттарите эльбех. Он то ханан беге туван дуте джанга услуга. Ите тохан Это то, что мы делаем. Мы улетели, он на мероприятие не лет. Так вот, сцена, это сцена вот эта, блин, мы не хотим, а там, бо, лохта гадца на то, нахай уйдет один. Конечно, бегу я мот, а вот сие бега, котом мы турора не рекорр, сюжетера, и тинник, сцена ла, болар гертия, поехали, кинет чепчеки, тут тарбаттар. Ота келиет, бигинди бахайан турар, конечно,
кинерге болланы беккелетаны бирит кыйга потом которор муннатан соовон хаджаб олин хого кауруте келере цивистойма караболар беге эппит болланы местне эппитти гарант тасар олин беге кыян ите келетигитте конкуренс вапыт Оно кое-что бегает субсидия, какие субсидия говорили надо. Оно те эти люди, которые бегают на то, что они работают, бегают на холвура, меха бегают, болар болланы беги, бегите питин, мы уж меха бегают, тут меха тие тюрем, это келите где-то конкурентные, как септин такой дует. Вот они, во блинги торгуют. Беге хайдахтаны эппитин чепчетер кыркпыт соқ. Бол чепчетерне беге жонго да кэн төлес пеппыт. Бейбит таны оран таарашлар хирине хүдда олақына оғыстарабыт. Колубыры бучырапчы 105 тонна ынағатын бәлінләді. 105 тонна. Оны таны 10 тонна обахетті, онна бұйыр күн тұтуқтапы беге 10 тонна хылгетін. Итінде 6-10, беген 6-10 миллион қатчынады төлерге. Маны кредит бегетінен аламыз, беге бағаннаттан кредит аламыз төліғе бітетті. Олады ол, аны ол ұлан төліғен барамыз, бой әппетін атығылан кредит бітін барығаннамыз, төттіріп, бес ұлыя төлінір оқынады. Оның үтеттіріп дағыр қатарға сөйті. Олы сөйдік бұхарын бердің әті ғын өттің, үйгіз көрі өтшіттің қараға дарылды ұты ұлады, қаддық системеті. Оты Николай Афанасович, түгі үйтем әді, темір көрі өттің әгі бұл ұлысқы жұны өті өбі халата, осынан? Да, Меркурий бастан керерігер үлді әгір қатында әді, ордық үйт Меркурий әді бігіні, конечно, үлдіған ғыр қапыппыт, ұра нәлектер, интернеттері қоқ, сұрақ нәлектер ғауат барық, сұрақ сірге жағастар сатағатты. Дәрі бұл ғыра олары жандар, соғыру олары үйеріне әжір олары бар. Оғаттыр олды. Әриетті ол нөңге Меркурий еттірі тұқтарады. Ол ен сұйық қалты бастан тақсыпты, конечно. Специально бігі үлігіт тұтанды олары бұл. Оны специально үйеріттерімміт білігін кем оның бұлан әрі, Меркурий. Ол ен бұл продукция әме барыта Меркуриннің кәлерін адаттан вет управление бейінгіптен іддір чаған іддірі барытын ұбойны пұндыңға үтінде. Конечно, оны ғарақаттада ұрық жоңға. Оғынан бейігіт тағы үтігер барытын бұйыр үті түйінші кәрінгі сүйіні барытын бәйбіт чағаны жоңы арендалған. Текінегі қатчы төлеген ағал тарапы ұбойны пұңға. Күнна үйіс масына таған үлілден кәлі. Итіннік тәхігі, конечно, оғыстарыда бұл бейіға оңырын тағарашылығы кейді. Итінне бейі қандық құғы көменің бақпы тәхі. Николай Афанасьевич, бейіға көрәтші бұл күттігір, әйіға тұзы бейіға үйтігілағы үйті тағары өте стеққайын өте өге әнден? Алло. Үйтігін өсі бейді қатылары? Дәріс ғана артықтай, тұттың дені үйті. Аға. Үйтетті. Бұл бейін правление бұхарытынан бұлырын түйелмеген қатып бұл шай солды. Үна ады. Бұл болланына правление тұрыстығынан түйелмеген құйбаға тұттың. Үна ады. Первай сорт, сиреней, оның неже сиренево дед. Отан офсайнын ұлан әтер бұллыға бұйыл бейіға әппіт качествата ұрыққы ғылдар кетін әдіққа ары аллара тоғдайқа Куран жыл ұғыста. Онына қалламы тұлыен берен, жонлар өліптірі ағалан барынлар, дейлерін тағығар, өр кемі үді недейленен, оның қонуынан сөйілерін тұтан тұрдылар, ете аппаққалар. Тоғдайдыққа сылас кемі кейін бейлі бөппіт. Бұй түмнігі әт тоңыр өрді өлті деген қанны бағарыр кейлір. Ол ең еріне әт качествада мүйірден ұсты. Әп, Николай Афанасьевич, мақтана бұд, санаң еген білген бігі тұтатына Сибәс бар болан ғынтарылығы ғыр көтін тиебіт. Сибәскі ғынтарылығын тиек қағыстыдың проблеметтен салайышта Владимир Федорович Анисимов. Владимир Федорович, үйтеуге әннен көстөбі дегілі бі
Эхе, вот хайдагай балыга нети чуропчалар таныме хиттибе таналарын хунтарга. Тэ эт белемненне. Ага. Атон биха биллерим кудду каллам тото койуп кылды. Кылас тутта бука бутеми отуртага тере түштө дияканада ну. Иде өлөрү үтөттөн сөйөттүгөрүк кетинче түшүш толгон бир өлү. Антон Гетту, ты не чаешь, что ты такие, были гинданы за вой была тура. Вот эти калла материалы идеален, вот и ходит халан на этих надо. А спутцелка ты так не ангордок, супорла хай докторы. Пока ты были гинбилья пулади, идея бара тура дигинде. Ага. Барганду, катан калладу. Бхенна. Ага. Хеп. Тети хиттибит, она тут нам та, эмистиха, улустрка, ты как все пить. А тон беги, боял. То у вас на убойной сыпать, когда ничего не тал, то эти экели главы, какие бы ты уже улетен сала у тебя. Беги, боял, бевит, убойный помутер, че хорогор моста. То есть, что тут тебе не завой дата вот, там был один. А то есть, что тебе не завой дата вот. Это мы Николай Фанасьев потом кудук был услугара джонга людям бердивит. Вот он начинает мане тена хабун куду джондор он услугал людям барнер бейлерин этлин бейлер баталлар. Хвора был усюстан така тевене он услугал людям бердивит. Он на тебе бейвит сюстчика тевене бейвит я тут тут. А телтера вот он из тон куду гейте тут тут. Булрин гнгат тетена така был лари ягаяк сюхвит. Аксана булрин хвора беги алтус. Алтус түрдүнчө төбөнү завойдапыт. Быйыл кадам түсүш тантакка төбөнү завойдатыбыт. Сылайыттын эти улары ителери кийден оттонукка бардыга репеттийбит. Колбур эти жон мындык куттолу агылдарга аналлах буынды буындар плашайкалар оңолдарлар. Буындар ону колбура ветеринардарын постоянно ону эт качествотун көрөлдөр. Колбура кухан эт булдаган уже ата этот ипаттар он еще и этре завой дулар олин эти буйне пулнан бар бит эт тот буйне хелен ятер бина этевин куттал хох тех лоре барта бирикерне аспит барта уже тугу бар на аспит тохтар эттер анан бу тохка то буйне лага устанан буйне бу сака хелигер эрбиен надо лоре имен эти мани мете нахар бутем лоре биги бисанар тахинче убойный контингент на плахпут, знаете, на ксюхе владе. Вихе блин, нам угодит кирбони лахпут, окордук, не коски не хелега бар, он кубе контингент хелега рисунга бар. Он вихе блин, сорут тутугар, котут тутугар, обязательно мы бир бонят тулдон надо, а чё он эти усангар тенче сюхе бутун, убойный контингент бутун вихе бартан кава кава кавых путете. Блин, колоборе, альбах пайки уже белеле подворно дядля, колор сюхелерин, вихе ол хитнете тысяч генералов пути. А тут тоже уже подворные для, он ковыряет бах по гае то кавул двата. Он уже он обонялар, тон кемталар, конечно, бей бонял ковырун бис тебе кунге, максимально бей бонял тар отот тёте он дурбит ковыря. А так бей это можно его бис тебе семьи ноги. Энди ковыря плашат калар, бу бонет сектор лусая эмилих тектор. А чё он уже то на тыка давали промышленный заводит. Ковыря они уже джонга, то кай он уже качественный. Качественный аглык бар булукта. Хөп, көрөшлөрүм көрдүһүм эте бу WhatsApp-ты көрөрүймен, жордун ике тудагы 910 деген номерге хегерийин, бихе көрөчү белер эрген келен катанын турар дилдер кол бубу дитүү кеннен. Алло. Алло, бабы. Ага, истебит. А, бу мини буланды вопрос бу не тепинде. Ага, он истерейин кол батыбыт. А мен булганда ичим министрдеттен ТХСВ министрдере такыбыттарына мындай айтарбын. Коттон туттуутун хе улакан ити котондору туталар деп олобура. Олоннук котону кайдак туттуокко хебей. Оннук программа бар дуо. Онда ити бес көлгө туппуттара кетүрген багайтык. Ону бияка тоого итинди кылыбаты экен хе. Онда болгана экиз вопросум болгана ветеринарны үлөйттери бул кийбеттер осенен ветеринар ити үрдүк эрагы бүтерен барандар тогу элебети бу кадрдар үлөйттер ветеринар
генигар, затехник генигар. Он ухан на баралдари, то уверетендари, он сенан ванник, вот сенигар кадр нахана дала, уверехтех. Специалистер ге, ты специалистер хаян даганы затехник уверехтех улухтахтар. Бихи вулла вулле хилекка сайдубат путче. Олох сайдубат пут, бирди специалист келдет, он хайдах сайдахкыны. Ты хайсвата ми хайдах так булаги. Он манну тух отюнем болбакка верахтах жондар календар хайнар ихтах булахтараги. Хатар отчуоту хатан орбаттар бу банды сүйлехитте. Өйдө атебет, эхеге ханды кулустар идигите? Мен хаалар. Онда ланы хаме тым вопрос буна. Ты сен вопрон кимде бахарпат? Бу мен кырыйдым эда. Пенсия такыбытым 17000 чакамда пенсия лактын. Оно было, оно было сильно проха, выхарлы батка, бихи сюхев тельбек, сюхев дюн ачата нехев. Сильды со, ахыр, астыра хок бахады, оно эльбеке нехек бикей. Оно было, бахна хайсы валарга, хамек омелю хактяхтар, кинилер. Хэ, пойди, ответ. Бахта. Это хотон тут утвар. Бехонлык программа лир, итаман этэн харбутымде. Робу модернизация, материально технической базы не бегорготюга денонду программа лакпит. Ол чечитнен тубу кендика хилларга уфсе чехеттунча онду котон тутулнаду. Билигин буйыл өссе үс котон тутулна ол программатнан. Онна өссе кисала бар бу патривиске кайприкев түрейөн. Рубахана саңа механизм кидбитне. Бу манны котон программаны булырынга түрлі пипет хол. Ура булырын. Алты гран-бери лювизию пылана бұйыл бұн дөт. Это сүйістүй тәбі құтынноқ. Орыбуға тұртағаты мәң ағас кей, екі құтын арылынна, намын екі арылынна, аспыт нәжеліға үйе білуге екі арылынна, оны тұбы сыл бітеге арылыды бұ құтынныр кейдек тәйіктар ден. Бұ программы өлелер, оны тұбы условиятын қайда қыттарайын Хэп, мақтал. Күнді күрләштер білігін бігеге бір кілгі сюжет көрінілік бұд. Олқан еттен жүгізкәйге бар, өлелер, бөтчүгі бағар. Әбіл әбітер нүтчілі таққа бұ малый базар тұғынан. Сегіліге пістеқіп білігін сюжет көрінілік қай. Овсая қата сеттерілтеті, бағарық тәбілтеті ағы сүйіс тәбілі оқ біт. Онтон 300 ағуын өнірінақ. Был беги, бу намга убойны сыйқа забойдамыт тәбелер ағалывыт атыға. Осая атын сыныбыт дегене перекупшы кейін бол батақ боламыт чепшеке. Онна атын әдір оғыз сөйелері өлір біппет, олыр бұт атыға кәлінде туралы. Ол күрді беги бұ бір төт мәға бейін, Бир үш мәхе бейін, хан төт мәхе бейін, сүрек төт мәхе бейін ұнатын дүйінші үш мәхе. Оныттан бұд бес мәхе, онына қол төт мәхе бейін. Бүгін бұлағын әте тұқ бұд ұжы бітті етілер, аты сүрдәк үшеді бара тұрар әбіт. Дәті көріні асты бұд, күнді көрәшілер бұд, өтчүгі бағар дейбі тақылы, малый базар дейін бұ керіп ұлысатығар бәт үлелән білген жон әрге ғылдап үйрен әрерді. Ғылатықтан бұқылы бұра жыл кеметі тұтылға хуақ, аты әрген жарбан қатеті егін бұспа қиыталар болла, жон ұнны үйерінде сөбілер, ордық күйіске сақастары кәперетей Атон дарованы сегурде историјата на лан кардокавла тек, бликин ачуго бехаро пиеха корат, жокуска корат тебер сурака бар. Урко мучале тека старе город територија тартура, а тоа бутер волан тие надурадне башне тие острог тар бутин какраз символ, корат символ ларе тие атлавер орду бут. Историјата на лака бо вон хети сијага бастакан мучале клубит тергер сахалар инне кружала дијета тутулон инне какраз таки во Иник же ведрин астарын, пушни, наны, арыны, эти, иник лен тылылары бит. Ол, ону сеттерімі пехе білген бұ, тоқ, саңа неманы, жоңы тиімте, онына тора, тоқ, көлінеті хоқ, производитель, бұ, ты жоңы бәлірі, оңғыран тахар бұт астарын, корыт жоңығар келен, напрямую, күрсір, сердерін тірейді бит.
Олегин была на сенте Джонар Сухойоллар. Клобру коротко бегим Аннек Сенова от Лахаверни Витям Булар. Маннек Ленна Птого на Качаи. В чем подвох? Малый базар, хрена мне малый дед. Ну, курду кая. Сюринен кая такка именно бо малый базар ке беги местная продукция на килдер тиви. Тора кельбит эттари инген как раз Меркурий на Луску Мелехар. Клобр мен келен этет лыхм барам ден кельбит сахалары или атна Джонару кая такпына Меркурий тин кольдерин ден болар. Он ука хептевеса пулахан бахалса бехам Аннек Аян Леспек Питтин. Оны концепцияны тұханамы білем бұл сахабыт жоно, сахабыт жыңнақ ағын бейхерге кәләндер талан жоны күтті кәпсетен көрін істен чөкеғы, чөкеғырге білем боланың жа пандемия олық бұт тебейтін ұжы олар тәде. Оқырдық масынан кәлін қыратық нешас кәрі оқсат жылырын бұхарық сон әт үйт таландар бары чөкем естері бұл қақас малай базар бұл. Джиннахти был местной продукцией день эпитивит. И те там был как раз Меркурий, эпитере, Россельхознадзор, лехетере, бие, кас, неделя, календар, Бартемир, Веклиана, Галлар, бие, вявит, нартывит. Роспотребнадзор, предписание Ларнам был кас, биди, предвесь, пиполана, куар, код, так, сан книжка, Лардах, Бартепитир, он, ну, хачевит. Он там тоже, ну, гор, был белым продукцией, на тылу, лергар, бие, кемену, нартывит. Предвесь, кет, я, калькулятор, кет, я, Бартен, хачем, бере. Эй, хата, где? Потому что то, тогда кинем браннер, кинер бо каннат лывутен или атен Сергей варан прикупторга берем сеналарн бухахторан нугар бедра кинер лейнер тронера джонго напрямую атылан не качаларн киллерин нендер довольны бараллар. Он дед тэха была бо бастан махнете бит бебит те сюрнюн ус СКПКларгар кинер бедрин фирмина магахинер баританнер корка каннада хох. Выдерем я скопкала берин цена лобнан келен бияха мане фильм на огонь нарне вони ки магин лир лаксен вон на вола то бо сайн кюхун кинер ойон нар бу жар маркалар келен нар корот жонугар бола берин цена ларнан эби хана вол бока ине выдерем я бар цена ларнан келен атлан нар жону юрден нар улим малый бар ини концепция лаголен лор жон хин юрен не юренен у тохта анди мастнаны кирен такарге берт жонго Тоқ қанымы қалу бітте? Да, локацияттынан оның кені сүйер, онына тоқ. Джонға опсайынан бұл местный ағы қайдақ сирии, қайдақ таларға ден көмені бұл инстаграмы тұгар. Сөбелі әм барымыд бұл бәвет атығыттар бұл сөбелерінен жоны күтті көпсенімін қаямыд. Білен түсі бұдақсын абзорым артығын қалу бітсбем. Онына нар көпсейбіт қалу бұра. Подлетка балық бұл шоқой заморска туатын ағай. Вот, өдетін бері үлеті. Бі әте ұбағат еттен көстігінен қайдақ кей арарын сөбей. Маны қайдақ талауды. Көзге қандық әт, қандық өтті барар еді. Үгістік, даже бұл бәрімді де кергемер тоқ, оғыларым тоқ, әт балконға өнер дейлер. Ол күрдің, енен құбарыстай тоқтақ, көрілік әт қайдақ боларын, қандық әті бе атылыған ұлықтақ бұтынен білбәт жонарыме балылар. Бұл бар сол. Ол үйін болын не, сеттірі әнтіне кепсәм, бердіқ бетіне бұл жоң бұты барды тұғалақ күрдің болар. Оны жон уже білер болығана осведомленный был она как раз таки тох кине уже и девля дал юдир бие он ука нам вот а ты говорит тогда тох трон уровень на юдир тебе он на бу отлагаешь ларгадан тох хочешь на товары а ларгадин и кету тенник барстах буду полный хар эти барын ходовра эпидемии меркурий тухна били мы ходовру отлагать чек лен а ты говорит там это справка тен кордир тюгин ребалдар дечак чего хочешь того лахте алло постоянно тебя забрали мне никто не кепсивин он на кордире чебит Блин, просто иду, когда доктор предъявистер, бу доктор А4-ге бачайте, он энергельбек штрих-код тарбал. Он охлавра бу бэр хитар, или бу мякат хитар. Бу то документы хан навар идет. Кем-то документы хосты варбас сразу штрих-код кодер. Телефон кодер дилер. Карцка тихар дилер сразу. Филиппинер ойан дақар. Оны көрі тұралып, көрі тұралып, бете бит, валлар. Эти барды, үй айтыдан. Білген, ұнтар барын хебәспіт Хомойық Хинбастан қалбыта Владимир Федорович. Білген істеған көрігін? Істеген. Халқы кәпсәңіз? Ата білген, бұлырыңын үкіттікі тәң неркек бұтуық, әйте жон қойыр, идеялерін өлерін білген дағын өлері тұралылар. Бұлырың хипаралар үкіттікі тәң неркек бұтуы олар. Ата білген, бейек ұл үшіттінен бір ұбойнай пұн өлілдейл, ғынамаран өте که کبریچی نن نباکه تخت انتور رو تی هپاستر اینکه یه انتور دلار تو اختراع جن، ون یوش وون نپلاشک کبار، ایتی یبلر کفکالر
бәлдіреме ветеринария жерес тұлық көмілінлер ұңыстығыттыры. Онына бір убойны площадка бұт тұлыққа күнде яға әйіл арылдықтақ. Әйтің Николай Афанасий үші батық ғыны түн бұғарын әттәді маңды кенліктен. Тоғы ғыны лақ болыр дейін, не қолы бұра ән ханағын емес дейді біт. Әт ғыны тұғар әті. Аты менім әйті Николай Афанасий үші әттейтереме сөйін. Әйтін зағаты вителгі құлы бұр үшігі субсидия кәлері болар бей кәлі еттері көғыран бұ месіне бей біт ұлықтық әп біт жоң атыға кепчекі ғынаға бар еті де. Ханала. Әп, мақтана бұд, Владимир Федорович. Телефон бар дейлер, істәбі түдек әңнен. Алло. Алло. Істәбі та. Аға, күтат. Я была на бутугате, все проблемы ты не дана. Все убойные площадки ден, он должен сертифицировать. Хеп. Хеп. Он ну ханник брал на нанду, ханник критерий на нанду, он ему лохтарай. Угу. Идёт тебе тренер. Хеп иду лучше. Махтал, бапрунгер. Бу убойные площадки ларга арга, бу Меркурий информационная система на него. Акредитация на ахтах, улавидар, топор и дебилигер, регистрация на ахтах. Уласпатен ганнитен, букине браппирер, букине улавидар, топор технический регламент, утюн тутухан, вец специалист, улавидар, мигар, буйня, бар, улавидар, плашака, тигар, улавидар, кахтах, ден, регистрация на аспат, убоне плашака, улавидар, улавидар, мураптахтар. Окон дуги дебилиген, улахам на аспаратуру. Российская Федерация были тетен хайство тен приказан, это он экспорган, были он тюрдислаха бравла таксута. Ол он намир девиллер сурулла джаллар. Бунир берли бит вопрос ке петех марамен кадр вопросар, это и пут кемя хептак вопросар. Бунир петем кодук хетта брюханера, бедар кадр даркелдар бияка. Он учитан би руку история на кахан дагана да история хегетен дуран рахтала харсиягана земский доктор дят. Увидел на ней специалист бит праш упкачекорен уягон холан упкачекорен любите ол специалист мы пробуем барбатера. Мы ол кондуктору какелен туро битиане дякана да. Вали хем бу стратегия бутигар государственная программа бутигар. И китунче фил бюсултан фил бехет тахлгадла. Земский доктор дяна килдерамит. Бұған специалист үлетігер, қотығырға, ұрақырға, ұрыңға барырға, бір мөлің қатшы берірге ден, онына олы үлеті барырғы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 ғ
Сюринатом не будет кем-то, а бу токсунью нолунерый.
Хартюспет практически в рухтурге не гнанар сюжеге бу коммунальный расход сюжетен таксар хлгетен таксар продукция коммунальный расход себестоимость уйдук себестоимость день был беттер улигнутон и тероставилар да бар булат. Тыгынчандан икили үстү тыгынчандан түтү тыгынчандан гнарнага тутандар объемга холдингва системелер. Олиген буллана ту бихи конечно бу хитими итиндик масштабтактык үлилдирге күн бүгүн бихи тыйыш условия позволяет давать бастыкытын монотон бу беги хитбут опут үнер үнеи от үнер үнер илех ас үнер бухиби тух ингемтеле ас үнер биремете олус кылгас болан бейтин хити эркек буту олин беги кооперациянын үнгө бу кыра жогос холдинговая системаларына элекетер эмит олтулу түмсөмбит продукция качествотун онна бэбитин качынар ас качынын ас таксырын хити эркек так битемит эти ханада олус жүгөй. Күндік үрәшілер бет, аластарғы үрәқтергет өліхі бет олырғы бұд әміз сүйі сылғы мінігі сіңемтелек әтін атылаған, ұғын күхінгі ұрына ғылдан үссәнін, үлджіман чәген болың, оны тәңе түхі күлірінен ұнақ сылғы таба иттергетін бұрағаман, сүйіліқ кейі өлін оқтын белбәтін ұмдыман ден әйеқі бейгет еті бет. Білен тұрарманы ватсапыдығы үргіз сәлбәқ, үлджіп бәкутылан кәлі, мұнаттың болыр ұғыдыр Александр Балович бейгет тұн бұ кәлігілер бет, специалистерге тердіқтері болдады. Джон бұ белбәт етілері, білен тұрар қайатар дағаны бұғарылыға, тиеға, джон тұқы кәлігілаға бартыман ұрлағыр болдады. Онан бұ әйге үйтілер күтін, күнді күләшілер бейге бұ тұй қайсыр министерсен специалистерге тердіқ бет. Онан ақпатлар, қоридаматлар ден ғанар ғаман алығының дейбін. Берені әрген көрбіктер мақтына бұд, сұтан олырон қалыман, сылбырғаты қылджың, үлімнеғе үйірі көті, мәлджі олық үйігер болын, аны бейге әгінігітті, чәппер күн көрсі өқпіт, олық үйігер береге кейі сәтті жас 15 минутаға. Көрсі өқа дейді.